Tuni lungdamna Lai Siangtho Luka lian 11, a neu 5 pan 13na ciang. Hih lai munah bang hong hanthawn nuam hiam cih leh Topa Jesu in ah thungetna, nasia taka thu i nget ding hong lunggulh hi. Bang hiam cih leh ngen na ngah ding uh hi, ci-in ah hih lai munah hong gen hi. Lawmta nih tawh kisai-in ah thugentehna hong nei a, a lawmpa in innsung panin hong buaisak kei in, kong ka kalh zo a, ka tate tawh ka lumkhin zo hi, ci-in ah a lawmpa in an hong leitawi in, ka zinpa ka piak ding, an tu mahmah ka piak pah ding om lo te, ci-in ah a va pai ciangin ah a lupkhitna thu gen hi. Amau lawmta ahih manin ah tho thei nawn lo ding, an pia man nawn lo ding a gen hangin ah a lawmpa in maingapna tawh ngen tawntung ahih manin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ngen teitei ahih manin tho in a kisap zahzah a pia ding hi, ci hi. Tua ahih manin ngen teitei ahih manin a kisap zah pia ding hi, ci-in ah Topa Jesu a gen mah bangin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Kih un, na kih uh leh hong kihon ding hi. Bang hiam cih leh a ngente in a ngah uh hi. A zongte in a mu uh hi. A kiute ading kong kihon ding hi. A tapa in ngasa ngen leh gul a pia ding note lakah kua om na hi uh hiam? Aktui ngen leh aikam a pia ding note lakah kua om ahi hiam? Note in gilo hi napi-in na tate uh hong na hoih na piak uh leh, tua sangin vantung a om na Pa un ama kianga a ngente Kha Siangtho pia nuam zaw sem lo ding ahi hiam, ci-in ah a gen hi, ci-in ah hih Lai Siangtho in hilh hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah thungetna i cih i manphatna i tel ding kisam pha mahmah hi. Thu i nget ciangin ah bangci nget ding hiam? Farisai pa in ahih leh sawm ah khatte leng masel dongin ka hong pia hi, ka pia hi, thukhamte ka zui hi, Sabbath nite hoihtakin ka tang hi, ci ahi zongin ah aman a hoihna teng pulakin Pasian kiang thu ngen a, ahi hangin ah Pasian thu pen tua banga kiletsakna, kiphatsakna le ei hih theihna teng pulakna ding mun, thungetna mun hi lo zaw in ah, eimah le eimah mawhna kithei zaw a, eimah le eimah mah zong a khial a mawh mi i hi lam kiphawk a, i mawhna i khialhnate lungngai kisik kik a, thunget pen Topa Jesu in deih zaw hi cih pen i phawk ding kisam hi. Kimkhatte in ah hih i kitangsapna thu i nget ciang khikhin bang pen a kul se ia guai en git cihta ngen in ah ci-in ah pawlkhatte in ngaihsun thei hi. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah thungetna lakah a manpha mahmah a hong sehsak hih khikhin bang thupi mahmah hi. Tu kha pen Tonu kha, khikhin kha kici hi. Tua ahih manin ah hih zong 1517, October kha ni 7 ni pen Tonu pawi ni lian penpen gualzawh ni pen in ah kiciamteh hi. Bang hang hiam cih leh 1517 in ah hun lai in ah Muslimte in ah hih Europe gam khempeuh ah Khristiante bawlsia in ah a gam khempeuh teng in ah Muslim upna nei lo mi khempeuh that ding cih pen amau i geelna hi mawk hi. Tua ahih manin ah pawlpi in ah nakpi takin ah thatang bek tawh do lo hi. Thungetna tawh, khikhinna tawh nakpi takin a do ciangin ah a lamdangpi in ah olno takin zo hi kei leh hih Europe gam khempeuh ah Khristiante kithat maimang in ah, ahih kei leh kibeisak ding a, tu mahmah in ah i Lai Siangtho simte le Jesu cih mahmah zong ei Zomite ciangciang zong kiza kha lo kha mai thei hi. Tua ahih manin ah i phawksiam ding ah hih Tonu kiangah thungetna pen bang thupi hiam cih leh Piancil a lian 3 a neu 15na bang i et ciang a, gulpi a zo ding nu, gulpi ahi dawimangpa lu a sikzan ding nu ahih mah bangin le Mangmuhna a lian 12 i et suk ciangin ah zong bang ci, hih lai munah dawimangpa tate le dawimangpa suan le khakte, gulpi suan le khakte le tua numeinu suan le khakte kido ding a, tua numeinu tungah tua gulpi heh mahmah in ah tuipi pang sehnel ah dingin ah tua numeinu bawlsiat nading a hanciam hi ci-in ah i mu hi. Tua ahih man tua dawimangpa zo ding Pasian a teelkholh nu pen bangzah ta thupi hiam cih leh, tanglai hun a kipan hih crusade sagihna giatnate dongin en le hang zong, 1248, 1257 kikal a crusade te ah zong nakpi takin ah thungetna tawh mapang in ah, Khristian ten gal, Catholic Khristian ten gal a do ciangin ah a zo pan hi. Tua ahih manin ah crusade giatveina zong 1265 le 1272 kikal sung teng Muslim te tawh nakpi takin kido nam hi. Bang hang kido hiam cih leh Khristian beisak sawm uh ahih manin ah pawlpi nakpi takin ah Pasian hatna muang in ah thungetna le singlamteh masuan in ah gal a na do ciangin ah galte mai-ah guallel in puk lo a, galte zawhna lianpi a neihna pen thungetna hi. Tua ahih manin ah hih thungetna pen thupi mahmah hi. Pasian kiangah thungetna lakah a sang penpen Missa biakpiakna pen Topa Jesu si le sa tawh Pasian biakna a sang penpen hi a, tua zomah a thupi mahmah pen Tonu tawh kipawl a thungetna, khikhinna, hih pen a thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh hih galpi mahmah hong pian ciang, galpi khatna, galpi nihna zongah nakpi takin Tonu in Fatima khawngah bang gen a hiam cih leh, thu ngen un, Russia te kikhel nadingin ah thu nakpi takin ngen un ci-in ah, tua bangah a hanthotna hangin Pope in ah leitung buppi in ah Russia gam a dingin thu ngen ding hi hang ci hi. Bang hang hiam cih leh Russia in ah leitung buppi communist gam suaksak sawm ahih manin ah Russia khangto in ah tua Russia gam pen nasia takin ah pan a lak laitakin ah, pawlpi in khikhin, khi thungetna tawh nakpi takin thu a nget ciangin ah Russia gam ahi Soviet pi thawngsuh pen hong piukuai, hong kitamkham in ah amau i siman king bangin na sem zo lo in ah Russia gam kilumlet hi. Tonu suah pawi ni tektek in ah tua Russia gam ahi Soviet pi thawngsuh pen hong kitamzan hi. Tua man hih thungetna i khauhpaihnate thei in ah innkuan sungah buaina, i khua sungah buaina, i gam sungah buaina, leitung buaina tuamtuamte zong thungetna i neih ding kisam hi. Tua thungetna pen bangci hiam cih leh koi lai pun mun pan ngen leng hoih pen hiam cih i tel ding kisam hi. Johan a lian 14 a neu 6 ah Topa Jesu in bangci hiam cih leh, keimah in lampi ka hi hi. Thuman thutak le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang lo, kei hong tawn loin Pa kiangah kuamah tung thei lo hi ci ngiat hi. Jesu lampi ahi pen i phawk ding kisam hi. Tua Jesu lampi i totna Pasian gam sungah, ama gam sung pan thu a ngente i hih ding kisam hi. Ama omna gam sung panin ah thungente, ama omna gam sung panin galdote i hih ding kisam hi. Bang hiam cih leh Kawlte'n Lumaniaman a cih mah bangin ah i thungetna Topa kiang a tun nadingin ah Topa tawh a kizom ahi Jesu Khrist lampi tawnin ah thu a ngen dingte i hi. Tua banah thuman thutak, i thungetna pen Pasian lungkimna ahi, Pasian ngamzai nading, leitung kilemna ding, leitung siangthona ding, Pasian minthanna ding, ei hoihna ding san mite i hoihna ding, eima pumpi bek phattuamna ding san a tamzawte a dingin thupha bawl a thungetna kisam hi. Tua ahih manin ah kumpi nasep ahi zongin bang khat peuhpeuh i sep uh ciang i ngah nadingin ah a lampi i tot kul hi. A lampi tawn lopi in ah pilna BA buai, doctor buai i ngah zongin tua lampi man tawh i sep uh kei leh Pasian nasep ahi zong, kumpi nasep ahi zong kisem kha thei lo hi. Tua man Pasian i hong dawn, hong zak, hong thukimpih nadingin ah amah lampi ahi Jesu tawn nga thu i nget ding thupi hi. Ama gam sung pan kikote i hih ding thupi hi. Salan Late sung Topa aw, nangma gam sung pan kong kiko uh hi ci hi. Tua ahih manin ah Jesu pumpi ahi pawlpi, thuman thutak le khuam le bulpi ahi Jesu gam sung pan Jesu tawh omkhawmin Pasian kiang thu ngen ding a, Tonu Maria in ah Kana mopawi ah, lenggah zu a bei ciangin ah Topa Jesu kiangah mite in direct in na gen lo a, a nu kiangah gen ahih manin a nu in ngetsak in ah Topa Jesu a hun tung nai lopi in thambelpi guk sungah tui dimsak Bang hiam cih leh Tonu in hong sawl bang na mang un ci-in ah a nu in sawl ahih manin ah tanute khawnbawlte in ah Topa Jesu sawl mah bangin ah thambelpi guk sung, guk dimin ah tui koih pah uh hi. Tua banga Tonu in a sawlna bang na mang kei hen la hi leh Jesu in tua thambel sungah tui om lopi pen tui suaksak lo ding hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah Tonu sawl bang, vaikhak bangin ah khawnbawlte in thambel dimin ah, guk dimin ah Topa Jesu genna mangin ah na koih hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in thupha pia in ah a khum zaw leng kha a zu suak hi. Tua ahih manin hih lai mun i et teh Kana mopawi i et lian ciangin zong Tonu Maria bangzah ta in ah thupi hiam tua mo neite a dingin. Tua ahih manin tua ei zong i innkuan a ding, ei mimal a ding, i beiphung a ding, i khuaitui a ding, i gam i lei a, leitung a ding le pawlpi a dingin ah nakpi takin ah i lunggulhna thupha le i kitangsapna thupha pen Tonu mahmah tawh kopin Pasian kiangah i gen ding, Topa Jesu kiangah zong i gen ding a thupi ahi. Tu kha pen Tonu kha ahih mah bangin ah innkuan simah mimal ciatin zong i omna munmun pan i gam le leitung buppi a tu laitak COVID-19 natnate hong vet nading, ahi zong a dam lote dam nading, ahi zong gimna neu sum khate a ding ahi zongin thungetna kha hi padiak hi ci-in phawk ciat ni. A za ngaite khempeuh in ah thungetna pen ngen tawntung ding hi lai a, tua a lawmpa in a lawmpa in kong hawm nuam nawn lo zong lum khin ta. A nial hangin a lawm ahih manin ah, ngen teitei ahih manin ah a lawmpa in ah kong hon in pia hi ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Tua ahih man nuai-ah ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi ci-in Topa Jesu kamciam um hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi ci. Bang zong ding? Thuman lampi zong ding. Topa Jesu pen thuman lampi hi. Kiu un, kong hong kihon ding hi. Kiu lopi in ah kuaman kong kihon lo mah hi. Ei khawng ah, kiangah khawng zong kong kikiu hi, kong a kikhakna mun tuate kong kihon hi. Tua ahih manin Pasian thu eima i kong kihonsak nading, i lutna ding kong kihon nading eima lungsim panin ah amah a kiu ding te hi ci hong. Bang hiam cih leh a ngente in a ngah uh hi ci ngiat hi. Tua ahih manin nget tangtang ding na thu, meigongnu in zong ka thu hong khensak in ci-in kumpipa kiangah a genngen ciang kumpipa in ah nawngkaisan a tawpna a thu khensak hi ci-in Topa Jesu in gentehna gen hi. Tua ahih manin ah khi khin khin thu ngenngen a, Missa ngai, Missa ngenin, Missa sung a kihel den ding i hihnate zong tuni-in ah a kihanthawn hi. Topa in i tan ciat a ding thupha hong pia ta hen.